Hai, ripengrang rimchaksoa, changsatai angni channel-ona. Nemang da·alni video anga mangsa na·simangna namgipa koborrangko ra·bana gita sikenga. Politics-ni kattarangde dongjaha mo. Jeba ong·bo da·o politics-de matchotaha, politics darangkoba kal·ja. Sakbri candidate-kon darangkoba matnangani dongja mo. Uandake iani gisepo an·ching gimik candidate-rangan result-na senggiparang ong·a mo. Na iani gisepo A·chik a·songni manderangko, an·chingni mande ra·ako man·na kragipa MLA Pa Saleng Sangma da·alo bina chakgipa manderangko ua mande ra·bie mitelpilanirangko dakenga. Dakemang jerangchin bia bini pilak wenani somairango sokangna gita aroba re·angna gita, ku·mongna gita man·jaha. Iarangna bia kemako bi·emina bia an·tangni video-o bia aganatenga. Ia 2 Tura Lok Sabha Parliamentary Constituency-o susagiparang sakbri candidate donga. Skanggipara Madam Agatha, gnigipara Pa Saleng, dakemana gittamgipara Zenith M Sangma, dakemana brigipara Pa Laben Ch Marak mo. Iamang sakbrinan pilak A·chik a·songni manderang ka·oksi pu·inaha. Aro uamang pu·inani tom·tomao A·chik a·song gimikon tom·tomao pu·ina gita man·aha mo. Iarangna bilongen kusi ong·bijok aro A·chik a·songni manderangkoba bilongen mitelna gita kusi ong·bijok mo. Eme darangkoba politics kal·ani katta dongja ia video-ni bako, video-o. Dakemang na·simang sakbrinan Isolni bang·bea patiani aroba namgipa result-rangko na·simangna on·china. Na·simang sakantinan Nokgipa Isol sakbri candidate-nan jimbee patiani ong·china mo. Da·o an·ching adita video-rangko Pa Saleng Sangmani agangipa kattarangoniko an·ching knana gita man·a. Iano bia A·chik a·songni bakrangona bini election-ni somaio, wenani somairango bia re·angna man·janigimin kemako bi·emina aganatenga. Iani gisepon haida maibakai Nokgipani seokani biko ong·a ong·ode, haida chachini ringna gitaba anga Garo Hills indakpile dal·anigimin direct-e tikatna man·janaba donga ine bia aganenga. Andakemang darang candidate-ba, je candidate-ba ong·bo, direct-e an·ching mirimrangko gubrapa gita direct-e sokatna gitade man·jawa mo. Unigimin jeba ong·bo na·simang namnikgenchim ong·ode, ia video-ko saoba gital mandegenchim ong·ode na·simang dakchakatpabo mo. Unigimin ia video an·ching bini agangipa kattarangko an·ching bang·gija niangna. Unigimin sakantinan namgipa Nokgipa patiani ong·china, Isol pilaknan namgipa sakbri candidate-rangoni gimiknan na·simang sakantina olgipa result-ko on·china. All the best mo. Dakemang da·o an·ching Pa Salengni agangipa kattarangko aro manderangko mitelpilani kattarangko agangipako an·ching niangskana ia video-ni clips-o mo, joljol niangna. Pilakna skangba anga A·chik a·songo songdongenggipa sakanti angni ma·gipa pagiparangna aro pilak jatrangna anga Nokgipa Isolni bimungo salamko on·chengna ska, pilakkon mitela. Maina uamang inditan da·alo ka·saaniko on·engaha, ka·saaniko dakengaha. Aro bi·achisan ong·aija indiba uamang on·gilanikoba dakenga. Ia on·gilgipa sakprakprakkon anga dingtangmancha Nokgipa Isolni bimungo mitelna gita ska. Angnani ong·ja beben, indiba jatna a·songna. Maina pilakan da·alo nikenga, a·gilsako mai obosta ong·enga, aro an·chingni Indiani ning·ao mai dakgipa sinjetanirangko an·ching Kristianrangna ong·ja maina, chonchongipa jatrangna mai dakgipa dakanirangko dakenga, pilakan nikenga. Unigimin ia namgijagipa bilrangko warachakna gita an·ching A·chik a·songo songdongenggipa sakantian ka·oksienba da·alo warachakaniko dakanina anga dingtangmancha pilakkon mitelna gita ska. Da·alo angchisan ong·aijawa, indiba ia pilakkon an·ching gimikchi, ku·mongachi aro bebe ra·achi an·ching iako dakgrikna gita man·gen. Beben angode bil dongpaja, indiba na·simangni ka·saanian aro na·simangni bi·anian angna dal·batgipa ong·a. Haida angade knalaminsalo na·songna chachini ringna gita nokprakprakchi inba on·na man·jana gitaba donga. Beben angaro minggipinan ong·jok, da·o anga songanti nokantichi re·enba na·simangko ku·mongna gita man·janaba donga. Anga beben jotonde ka·enga, Garo Hills inditan dal·a, gittimanti songantichi sokna man·ja. Indiba jerangchin anga sokna man·jagenchimoba ka·sapae ma·gipa pagiparang aro jonggipa nogiparang na·simang Isolo bi·an baksa gisikko ra·atpabo, angnani ong·ja, indiba A·chik a·songna, A·chik a·songo songdonggipa, tom·tome donggipa aro melie donggipa sakantina. Jedakode knalamin salo an·ching maming saloba duk mikchini aro jakgittilaniko an·ching gimatjawa. Uni gimin anga angni jonggipa, nogipa, ma·gipa, pagipa sakantikon bi·achi an·chingni bebe ra·anio aro sakantikon ku·mongachi jedakode an·chingna da·al knalni gisepo uamangni dakmajoanichi ba uamang dingtang dingtang dakgipa ku·chakanirangko na·simangna aganenba, haida an·chingni miksongenggipa aro dakna sienggipa kamrangko uamang tongkande ong·atnaba donga. Su·nasa bi·anio aro ku·monganio ka·sapae na·simang sakantian gisik ra·atpachina. Aro je songrangchin anga sokna man·jaha, na·simango anga sakantion kemako bi·atna gita ska, aro na·simang mol·molpaa. Indiba da·alo je obostarang ong·enga, ia pilakna na·simangba uienba nienba kakket aro bebeo an·chingara maikai knalamin salo jatna, a·songna aro tom·tomanina aro toromna warachakna gita man·gen. Na·simang sakantini bi·aniko nangchongmota. Unagre pilakkon mitela, na·simang sakantina Nokgipa Isol patichina.